Sta Al terzo posto, Forni Cataldi. Bravi ragazzi. Dio, sta roba è un coglione, tutto il giorno che perdo un coglione. Uno operativo sa fare anche in condizioni critiche. No? Qua. Su, mami. Aspetta che aperto. Perfetto. Bravissimi.